Bonjour à tous et à toutes. Donc dans tous les modules qui vont suivre sont destinés à supprimer les compulsions et à mincir durablement, puisque toutes les méthodes que je vois ne permettent pas de mincir durablement et de supprimer les compulsions rapidement, sans faire de régime, sans faire de sport et sans parler de son passé. Vous allez voir l'approche médicale, pourquoi elle n'est pas pertinente en thérapie brève. Vous allez voir, je vais vous donner un avant-goût de tout ce qui est thérapie brève et de tout ce que je fais. C'est-à-dire que vous aurez accès aux séances d'hypnose, puisqu'il y a plusieurs séances d'hypnose pour faire mincir les gens. Donc ces protocoles de séances d'hypnose, vous pouvez les apprendre en venant suivre ma formation. Également tous les outils de PNL, notamment pour supprimer les compulsions, et également une adaptation plus ou moins grande des protocoles qui ont été développés en thérapie brève et qui ont montré leur efficacité. Donc le concept est le même et j'ai plus ou moins modifié les protocoles selon la caractéristique des clients. Voilà. J'espère que vous allez apprendre beaucoup de choses dans ces modules et dans les séances d'hypnose que vous allez voir et les outils pour supprimer les compulsions. Les personnes qui viennent suivre mes journées spécifiques sur ce domaine sont ravies, elles sont enchantées. Si vous voulez vraiment vous perfectionner dans ce domaine et aider les personnes à mincir durablement et à supprimer leurs compulsions, je vous suggère de venir suivre mes formations donc sur www.pnl-bandler.academy. Voilà, je vous souhaite de vous amuser, de prendre plaisir à tout ce que vous allez regarder dans ces modules. Excellente journée à vous.